A w dzisiejszym odcinku dowiesz się, jako ewolucja Eevee wybrał Erich. Kaj Erich otworzył własną pierogarnię. I jakie frele lecą na naszego hopa. Zapraszam. Siemago, to Erich i cisnemy dzisiaj na południe, żeby obejrzeć, jacy ludzie tu są nafurani, albo żeby znaleźć mojego fatra. W poprzednim odcinku był konkurs na Eevee, Kaj zwycięzcą został Chytrusek. No dobra, to jest Umbreon. Najwięcej głosów było na Umbreona. Też słusznie, żeście mi go dali, żeby dać innego kotka, czyli Vaporeona albo Jolteona, ale najwięcej było na Umbreona, więc jak tak dał. Jak widzimy, trochę odstaje od reszty, bo ja na 38, ale po prostu nie chciało mi się go więcej utrować. Nazwę go Chytrusek, bo Eevee to był lisek Chytrusek i ma świetne ataki, takie jak łozarcie, szybki atak, słaby atak i purwaliza. Specjalną defensywę ma srogą, więc będzie jako tank. Oczywiście damy go na pierwszego i cisnemy dalej. Pamiętasz? Ja co ja mam pamiętać, te? Wy wszyscy tak samo wyglądacie. Jak z wami śpiewał, że jada na ryby, ja? Co ty, hopie, za mną łazisz, czy co? Dobra, ryba pokonano. I jeszcze ta klucha. Ty pamiętasz? Ale co ja mu pamiętać, co ty fandzolisz? No bo Józef zapomniał. Ale cóż ty sam zapomniał? Kajzek robale skitrol do łowienia. Hopie, skąd mam tu wiedzieć, czy to je po ćmoku, a ty mnie pytasz o robale. No bo ty tak wyglądasz jak glizda pieruńsko. Ty, hopie, jak cię wyciągnął forfitera albo hałoka, to glizdy to oni będą mieli we basie, jak cię będą zeżerali. Dobra, łostaw mnie. No i myśla ty. Dobra, idziemy dalej, co tu sam pisze? Że to jest łowiecki spot, ja? Ale Kaj reklamowy? Te Kaj, co to jest? Bo tam R brakowało w tym, ja nie wiem. Chyba ruby się obracał. Co ty się sam tak gibiesz? Ja się tak gibia, bo ryby tańcują przy tym. I Fisher Martin, ja? Ja chyba byś się dodał i na końcu, żeby cię dziołchy w barze zamawiały co drugo. Ja, co to je te? Chłopie, coś ty dał kiszone śledzie tej rybie, że tak augeny wyczeszczo. Ja będę miał taka samą minę jak Fatra obejrza. Halo, to ja Alan. Jak ci tam święta minęły? Alan, masz szczęście, że dzwonisz w czymś normalnym. No dobrze, dobrze. Ale ty trochę wnerwiony, wiesz? A czemu? Bo mój ulubiony youtuber po tygodniu dopiero wcieplił filmik. A czemu? Nie wiem, pewnie się tak łozar nasywyszczy. To ty godasz, to jak grzeczny hop. Dobra, ale po co jeszcze do mnie dzwonisz, Alan? Hopie, pójdź na droga 36. Będziemy się ciuloć. Na razie. Ale ja chciałem mu odpowiedzieć, ale ja nie mam czasu. Tu jest wszędzie wykostkowane elegancko, a tu je tak rozbite. Oby jakiś gruby Pokémon tu kiedyś leżał. Na północ do Lavender, no świetnie, ale ja tam nie chcę iść. O pieruna to jest klepaczka do much, co to ma być, ty? O nie, to jest ta pieruńska meduza, co godę, że mu dług oddać. Takim kicholem to na pewno hajs wywonił. Dobra, cisnymy dalej. O nie, pieruna. To co tu pisze? Co, na północ do Cichego Mostu? To teraz jak zech tam Chytruskiem nas go bił, to tam na pewno nie jest cicho. Pieruna, jak się stąd wyłazi, a tu co je? O, wskazówka. Tukej. I po twojej lewej. Na poście. W jakim poście tu nie jest żaden Facebook, co on fanzoli? Chociaż mu racja, bo po Willi post by mi się przydał, bo mi bas tak wylos na wierch, że hopy myślą, że ja mam 7 bali przy sobie. Ty chcesz się prać z moim Pikachu gangiem? Pokefan Joshua, ja? Ale ty nie wyglądasz jak Joshua, ty. No hopie, trochę ci daleko z muskulaturą. Te pieruńskie szczury. Dobra, Umbreon, wartko to robimy. Hopie, cieszę, że nie mam kocika, bo by cię zeżar razem z tymi szczurami. Kurde, w prawo, w lewo, kaję mam iść, ty. Kto stawiał te bale, te? To nie są drogi w Rumunii, że trzeba łazić tam i nazad. Kto to widział? Ty, chcesz przywieźć nas spokojnie? Nie ma szans. Hopie, ja tak kukum na ciebie, to ty swobodnie nikaj nie łazisz. Bo nie, to jest ten jeżozwierz. To jest dyć pierogarnia. Hopie, ja otwieram biznes we Joto, nawet mi tego nie tykaj. A, to jest ta bala do kręgiel, ale to chyba ta 12, ja? Pieruna w końcu tak wylos. O, do Fuchsia City, idziemy tam. Uwierzcie, że chcę tu być, chcę tu żyć, tutaj życie się zaczyna. Ja chcę spać w krzokach, a ty mi przeszkadzasz. Ty je Pokefan Carter, ja? A kaj masz ten Carter, hopie, ja chętnie zadzwonię na policję. To jest ta żaba cebulowa, a to jest ten czerwony jastur. O pieruna, a to będzie w następnym Pokedeksie. Jakim Pokedeksie, co ty godasz? Nie, żaden, nieważny. O nie, to są gołębiorze. Dobra, dość futrowania. Umbreona, jademy Gistem. Myślisz, że tak łatwo tu przeleźć? No hopie, ja tak kukam na ciebie, to ja prędzej nad tobą przejdę niż obok. A co to jest? To jest teacher Colette? Tyś powinna sam w szkole siedzieć, a nie po ćmuku łazić kaś po placu. Pieruna.
No nie łostowcie mnie, a nie ino mnie szterujecie pierujny. Kurde, nauczyciele i dzieci mnie szterują po ćmoku. Kto to widział te? A jak Ziga tak robi po nocach, to dzwonią na policję. Dobra, gist. Zasmroć ich wszystkich. Pieruna, ja stąd idę. Dobra, będziemy się prać, nie przegrom. Ty, to mi, ja ci zaraz pokażę żeregło, te. A ty mi hopa z łyżkami pokażesz, no świetnie. A nie, Zech przegrał. No wiadomo, hopie. Dobra, ci z tym do miasta, ty. Ty, ale fajna muzyczka tu sam je. Ale musimy ci iść do Poke Center sam, bo nasz chytrusek trochę już ledwo dycho. Pieruna, ładnie tutaj moją krzoki, elegancko, ty. Te frela, idziemy na tanzbudy. Ja idę dom se Harry na zadek i ci pokażę zakola. O nie, no ja to nie mam szczęścia do freli, ja to fanzola. Ty, a co tutaj mamy? Safari Zone. Te, na wierchu już śpią, już widać, te. Romanie kredą w kominie zapisać, te. Kaj się nie świeci światło. Te, skąd ty masz ten srogi stół? Ja widziałem taki stół w Pokémon Fan. Wy to sam CK zamawiacie czy skądś? Opie Safari Zone zamknęli. Już nie będzie Safari Zone. Te, dziocha, ja się pytałem o ten blat, te. No tu się też nie pogodą, że ja nie wiem. A tu to je, a tu co, tu je bar? Dobry, ja poproszę. Te, nikogo tu nie ma, te. Co to je? Żaden nie obsługuje, co to ma być? Te, czyje to je? Obie teraz nikogo, bo nasz lider Koga poszedł do elitarnej czwórki. A, Furt Kuga, ja? Dobra, już wiem, który. Dobra, to będzie moja pierogarnia. Proszę bardzo, zapraszam na pierogi. Mam takiego hopa, co robi 24 godziny. No hobby jest jak z kamienia, te. Runa, co tu jest tyle do ścięcia, te? Wy potrzebujecie ogrodnika, ewidentnie. Te, a tu co, zamurowali? Te, co to ma być? Tu było Safari Zone, ja? Ale zawarte. Te, ale to wystarczyło na klucz zawrzeć, a nie pierunie murować, te. To był dobry lokal, te jak na moje pierogarnie. Dobra, nic tu nie widzę fatra. Te, widziałeś mojego fatra? Teraz Kogi, teraz liderką. Ale jak się pytał fatra, te. A tu jest lokalny zbiornik wodny. Elegancko. Dobra, cisnemy sam do liderki i obejrzymy jak to je. Te, co jest? Pieruna, te. Te, co wy macie tu na zoli, te? Takie szare drewno, te. Kto to kładzie, te? Yo, Champ! Champ to je pies, co ty fanzolisz? Okej. Tutaj mamy niewidzialne ściany, wiesz? No to żeście na budowlance zaoszczędzili, rzeczywiście. Te pieruna jest jak jeszcze nie wyczeźwiał za Sylwestra? Co to jest? Ja widzę po czwórnie, te trójnie, nie wiem, nie wiem, 4,5, nie wiem, co? Nie. Siema, ja jestem Jane. Wiesz, która z nas jest prawdziwa? Dawaj się pieremy. To jest Indy, ja nie wiem, czy która jest prawdziwa, czy beboki już do mnie godają. I widzę swoja ciotka. Te pieruna, ja nie wiem, jak się nawonią czegoś, co to ma być? Te, co ty się kręci? Ahahaha. Józek jest Jane. A nie Jenny, co ty fanzolisz? Camper bary, ja? Te, ale jak szłapy se dusz na wierch, to nie masz większych barów, wiesz, te. Ja nie wiem, chłop się za babę przebrał, te. To już jest szczyt komedii tego kanału. Pieruna, otwarz za pierogarnia, a zaraz mnie zawrzą do toszka. Nie, ja już nie umiem. I unkel, elegancko. Nie mogę, nie, to jakieś kabaret, co? Niewidzialne ściany, kopy za babę się przebierają, jeszcze są 4 inne baby. Wszystkie mają za kola, o co chodzi, te? O co chodzi? Fu, ja jestem liderką. To jest Las Alice. Albo Las All Eyes. Nie wiem, ja tak już zgupiał po drugiej osobie tutaj. Widać, że nie tylko ja się źle czuję, bo ten już żygo. O, ale musiałeś się poczuć trochę ozarty. My sobie no jajcujemy tu, wiesz? Józek jest liderką i kazałeś się każdemu przebrać za mnie, nawet temu hopowi. On przynajmniej sztucznych zakol nie musiał sobie robić. Liderka Janina chce się ciulać. Jucha, ty se jaja robisz, a ja już do urzędu wniosek o zawieszenie działalności zegnął. Wiesz jak to odkręca? Ale patrzę, żeby się na czyźbę nie bawicie, bo to jest łozarto talów mysza. I srogie pająki, no ja się nie dziwię, że wy macie aerozol, bo tu jest tyle kurzu, że aż te pająki se same chałpa zrobiły. No nie, żeś mnie pokonał. Dostajesz oznaka duszy. No dobrze, bo jak zdech tu w los, to myślałem, że już zdech wszystko stracił. Mam coś specjalnego do ciebie. Beda toksyczna. A ja tak toksyk tak naprawdę. Jak dasz komuś to twój Pokémon będzie toksyczny. Będzie wciepywał każdemu, komu się do. Mam nadzieję, że będziesz lepsza niż wy dwoje, czyli twój fater i ty. Czekaj, bo ty znasz mojego fatra. Nie, ja ją nie na zachód stąd. Ale nie wiem, czy tam dalej je, musisz kuknąć. No dzięki, wreszcie Zech jakieś konkretne rzeczy Zech się dowiedział. No to proszę państwa, elegancko. Wiemy, kaje mój fater, otworzył Zech własną działalność, po tygodniu wleciał odcinek na ten kanał, same pozytywy na ten nowy rok. Brakuje jeszcze z ligi. Dzięki, żeście byli, to było na wszystko na dzisiaj. Dajcie tradycyjnie szłapa w górę, subskrypcja i komentarz.
i obejrzymy, bo być może w następnym odcinku znajdziemy mojego fatra i być może utworzymy spółka Pierogi and Cygarity. Trzymajcie kciuki, to do następnego, na razie.